Tyapopi, oho lesha ngaa Ombiimbeli? Owa pumbwa okwiilonga omityangwa? Aa, inandi shi ninga sister. Ano chike kehe ethimbo to thiminike ndjike ndi leshe Ombiimbeli? Tyapopi, lesha Ombiimbeli. Tyapopi, ninga shi Ombiimbeli. Ngaye kandi na ethimbo lyokulesha omambo gamwe ngono, embo ndyono enene noho. Ombiimbeli oya humbata uuyelele mboka wa pumbwa monkalamwenyo yoye, onkee kayi shi oshaanawa esiku tali piti po ino yi lesha. Ahawe sister, ngaye inandi hala iinima mbyono oyo ya thigitha nge posikola mbyo. Ka tale kutya olye e li pocheelo. Mati gwandje, onda sa ondjala ku na mo iikulya mono wu pe ndje. Tala tatekulu, iinima mbyo yokuya pomagumbo gaantu tamu pula aantu iikulya mbyo nayi se mbyo. Ope na mba haa toola iikulya, ohayi longwa ike nuudhigu. Onda ninga omasiku ine lya shike nande, ku na mo nee wu pe ndje. Ano ku uvite sho andi ti za po mpaka pena iikulya se katu na sha iikulya. Ano to ikutha peni? Olye a li pocheelo? Okasamane nga kamwe anuwa ka kongo iikulya onde ka tidha po. Kanona ngweye Tyapopi. Sister aantu mbono ohaya ningile aantu ne. Se natu kutha peni ne? That's why onde mu tidha po. Oshinima shono osha puka. Sho osho handi ku lombwela ndi ti, kala ho lesha Ombiimbeli yoye, omo to mono uuyelele mbu to tseya iinima ayihe mbika. Paife oto ningi iinima ya puka. Sister ngweye nOmbiimbeli, ano oshike wi iteelike mOmbiimbeli? Shaashi Ombiimbeli oyi ike embo limwe ndyoka tali ulike kutya kali shi omishangwa dha nyolwa paandunge dhoantu. Oyi na okukala omanyolo ga za kOmushiti oku tu ulikila ondjila yomwenyo ngaashika twe shi lombwelwa muTimoteus omutiyali ontopolwa ontintatu okashona okatimulongo nokatihamano. Ano oyo ohapu yetsomukumo yaKalunga. Sister kandi ku uvite. Omolwashike ho dhengele omuthindo mokulesha nokwiilonga embo ndika? Lombwela ndje muule walyo. Olya yooloka ko ngiini komambo omakwawo? Ombiimbeli oyi ike embo limwe ndyoka tali vulu okulundulula onkalamwenyo yomuleshi noku mu pa oondunge okulonga nonkalamwenyo, kutya opambepo nenge opanyama. Sho omityangwa dhOmbiimbeli dha tutswa, odhu ulike kutya odhi li mondjila na odhoshili poompito adhihe monkalamwenyo, okuza mondjokonona yeshito nasigo omonena. Omauvaneko gOmbiimbeli oga gwanithwa mondjokonona yuuyuni, nosho wo ondi na omukumo kutya nomonakuyiwa shoka Ombiimbeli ye shi uvaneke oshi na okugwanithwa. Ano Ombiimbeli oyo embo ndyoka iinima ayihe yi na okuyelekwa. Noshinima oshikwawo, muuyuni wetu mbuka tu li, Ombiimbeli oyi li ya kondekwa. Ombiimbeli oyo oonkondo dhuushitwe wopambepo. Ihayi lunduluka molwetu, ashike otse hatu lunduluka molwayo. Tachi ti Ombiimbeli otayi lundulula onkalamwenyo yomuntu. Ombiimbeli oyo embo enamwenyo, ndyoka tali popi kutse nena ngaashi kwa li tali popi naantu moomvula omayovi ga ka pita. Otayi fala omuntu muule wekwatathano naKalunga. Ombiimbeli oyo embo limwe ndyoka omutondi ta kambadhala okukondeka, nokuli okweeta po aapolofeti naalongi aaniifundja ya ninge Ombiimbeli yi kale ya fa kayi na oshilonga. Otaya kambadhala okuninga Ohapu yaKalunga yi kale ya fa kayi na oonkondo. Ashike tse otu na okusha nomutondi nokukeelela omadhiladhilo getu kiifundja nokomakengelelo ge. Natu inekeleni moshili yomOmbiimbeli tu yi tule miilonga, tse tu tseyeni kutya oyi li mondjila noitayi lunduluka nando. Tangi keyelitho ndika. Tangi sho wa pulakene, tameka okulesha Ombiimbeli yoye ngoye to yi ilongo. Bye bye. Mbiimbeli yetu ya Evangeli, embo eyapuki lyaKalunga li nohapu yomwenyo.